ኢኮኖሚክ ፖሊሲ ኦፍ ኢትዮጵያ የኢትዮጵያ ኢኮኖሚያዊ መመሪያ ምን ይመስላል? ኢኮኖሚክ ፖሊሲ refers to the actions that governments take in the economic field በኢኮኖሚው ዘርፍ ላይ መንግስት የሚወስደው አክሽን ወይንም እርምጃ ኢኮኖሚክ ፖሊሲ ይባላል። It covers the system of setting interest rates and government budgets as well as action related to the labor market, national ownership and many other areas of government intervention in the economy. አሁን የኢኮኖሚያዊ ፖሊሲ ሲባል ምንን ያጠቃልላል? ኢንተረስት ሬት ምን ያህል የወለድ መጠን አለ በፐርሰንት የሚለውን የመንግስት በጀት ጨምሮ እንዲሁም የሌበር ማርኬት ከሌበር ማርኬት ጋር ተያይዞ ያለውን ከጉልበት ጋር ተያይዞ ያለውን ናሽናል ኦነርሺፕ ከባለቤትነት ጋር ተያይዞ ያለውን ነገር እንዲሁም የመንግስት ጣልቃ ገብነት በኢኮኖሚ ላይ ምን ይመስላል የሚለው ፖሊሲዎች እነዚህን ሁሉም ከኢኮኖሚ ጋር ሪሌትድ የሆኑ ማንኛውንም ነገር ላይ ፎከስ የሚያደርግ ነው ኢኮኖሚክ ፖሊሲ። Such policies are often influenced by international institutions as well as political ideology. እነዚህ ፖሊሲዎች ተጽዕኖ የሚያደርሱ አሉ። ዓለም አቀፍ ተቋማት ተጽዕኖ የሚደርስበት ነው ወይንም በዓለም አቀፍ ተቋማት ተጽዕኖዎች ውስጥ ያለ ነው። በፖለቲካዊው አስተሳሰብ ተጽዕኖ ውስጥ ያለ ነው ይሄ የኢኮኖሚ ፖሊሲ። ታይፕስ ኦፍ ኢኮኖሚክ ፖሊሲስ እና ምን አይነት ኢኮኖሚክ ፖሊሲዎች አሉ? አንደኛ ማክሮ ኢኮኖሚክ ስቴቢላይዜሽን ፖሊሲ አለ። ኢኮኖሚውን የማረጋጋት መመሪያ። ትሬድ ፖሊሲ አለ፣ የንግድ ፖሊሲ። ፖሊሲስ ዲዛይን ቱ ክሬት ኢኮኖሚክ ግሮዝ ኢኮኖሚያዊ እድገት እንዲመጣ የተዘጋጀ ፖሊሲ። ፖሊሲስ ሪሌትድ ቱ ዴቨሎፕመንት ኢኮኖሚክስ ከእድገት ጋር የተገናኘ ፖሊሲ። ኢንዱስትሪያል ፖሊሲ የኢንዱስትሪ ፖሊሲ አለ። An economic development plan or policy provides the general objectives, priorities and different phases of development and organization and the major policies and measures to be adopted. የኢኮኖሚክ ዴቨሎፕመንት ፕላን ወይንም የኢኮኖሚ ፖሊሲ ምን ነገሮችን ይይዛል? ጠቅለል ያለ ነገሮችን ነው የሚይዘው ከእድገት ጋር በተለያዩ ጊዜዎች ከሚመጡ እድገት ጋር እና ምን ፖሊሲዎች መከወን አለባቸው ምን ፖሊሲዎች መከተል አለብን ከሚለው ጋር ተያይዞ ያሉ ነገሮች ላይ ትኩረት የሚያደርግ ጀነራል ኦብጀክቲቭ ጀነራል አላማን የያዘ ነው የኢኮኖሚክ ፖሊሲ። So based on the new economic policy, the Ethiopian government formulated a long-term economic development strategy known as agricultural development-led industrialization, which was devised to stimulate the country's underdeveloped economic structure. ያው የኢትዮጵያ ፖሊሲ በግብርና ትኩረት ያደረገ ወደ ኢንዱስትሪው ከግብርና ወደ ኢንዱስትሪው የሚሄድ አይነት ነው እና ያለውን አንደርዴቨሎፕ ወይንም ያላደገውን ኢኮኖሚ ለማሳደግ ታስቦ የተሰራ ነውና it is two sided strategy ሁለት ሳይድድ ነው ወይንም ሁለት መልክ አለው። አንደኛ the external sector or export led ኤክስተርናል ሴክተር አለ ወጪ ማለት ነው ኤክስፖርት ሌድ ይሆናል። ሁለተኛ the internal sector which explains the forward and the backward relationship between agriculture and industry በግብርናውና በኢንዱስትሪ መሃል ያለውን ግንኙነት የሚያብራራልን ኢንተርናል ሴክተር ደግሞ አለ። ኤክስፖርት ሌድ እና ኢንተርናል ሴክተር ኤክስተርናል ሴክተር እና ኢንተርናል ሴክተር ነው ያለው። The objectives or goals of the new economic policy of Ethiopia የኢትዮጵያ ኢኮኖሚክ ፖሊሲ አላማው ምንድነው? Changing the role of the state in the economy የሀገሪቷን ሚና ኢኮኖሚው ላይ ያላትን ሚና መቀየር ነው። Mobilizing the external resources to the development of efforts of the country አገሪቱ ለማደግ ባላት ጥረት ላይ ውጫዊ ሪሶርሶችን ወይንም ሀብቶችን መጨመር ሞቢላይዝ ማድረግ ማስተካከል ነው። ኢንቮልቪንግ ሪጂናል አድሚኒስትሬሽንስ ኢን ኢኮኖሚክ ማኔጅመንት ኢኮኖሚውን ማኔጅ በማድረግ በኩል ክልላዊ የሆኑ አስተዳደሮችን
ማሳተፍ promoting public participation in development በእድገቱ ላይ public participation የህዝብ ተሳትፎ ፕሮሞት ማድረግ promoting private investment የግል ባለሀብቶች እንዲሳተፉ ማበረታታት ነው አዲሱ ፖሊሲ ሴክተራል ኢኮኖሚክ ፖሊሲዎችን በመናይበት ጊዜ በእያንዳንዱ ሴክተር አሁን በአግሪካልቸር እና ፉድ ፕሮዳክሽን ላይ ያለው ፖሊሲ በዚህ ሴክተር ያለው ፖሊሲ ምን ይመስላል increased extension and research services with extension package that provide better solution to respond to farmers needs ለገበሬው በሚያስፈልጉ ነገሮች ላይ መልካም መፍትሄ ወይንም አሪፍ መፍትሄ መስጠትን ያጠቃልላል adoption to new rural land proclamations in the 4 largest regions of the country አዲስ የመሬት ባለቤትነትን በአራቱ ታላላቅ ክልሎች ላይ አዶፕት ማድረግ ነው ማስጀመር ነው shifting of the rural labor force from agricultural to non-agricultural activities which would improve productivity and ease the population pressure on rural land እና በገጠራማ አካባቢ ያለውን የጉልበት ሌበር ፎርስ ግብርና ወዳልሆነው አክቲቪቲዎች ማሸጋገር ከግብርናው ወደ ኢንዱስትሪ ነው ብለናል እንዲሸጋገር ማድረግ ነው ከኢንዱስትሪው ሴክተር ላይ ያለው ፖሊሲ ደግሞ this emphasized the development of the manufacturing sector which produces materials mainly for domestic markets ይሄ ደግሞ ማኑፋክቸር ከማምረት ጋር ተያይዞ ነው ኢንዱስትሪው እቃዎችን ማምረት ለምን ለውስጣዊ ገበያ ወይንም ለሀገሪቱ ገበያ የሚያስፈልጉ ማቴሪያሎችን ከማምረት ጋር ያለ ፖሊሲ ነው ከኤነርጂ ጋር ተያይዞ ያለው ፖሊሲ ደግሞ the energy sector policy stresses the need for the expansion of hydropower ከማሰራጨት አንፃር ከውሃማ አካላት ኤሌክትሪክሲቲ ማግኘት ሃይድሮ ፓወር ማለት ሃይድሬሽን ዋተር ከማለት ጋር ያለ ነው ከውሃ አካላት ፓወርን ማመንጨት the exploitation of geothermal energy geothermal የምድር እንፋሎትን ከምድር የሚወጣ እንፋሎትን ከዛ የሚገኝ ኤነርጂን ኤክስፕሎይት ማድረግ መጠቀም and the sustainable utilization of traditional energy resources ባህላዊ የሆኑ የኤነርጂ ምንጮችን መጠቀም ነው ከትራንስፖርት ጋር ወይንም ከኮሙኒኬሽን ከግንኙነት ጋር ተያይዞ ያለው ፖሊሲ ደግሞ the transport and communication policy focus on the expansion of facilities especially rural roads the improvement of construction material supply and ultimately self-sufficiency planned and coordinated development of urban social services ከመንገድ ጋር አሁን ይሄ ከግንኙነት ጋር ስለሆነ ከመንገድ ጋር ተያይዞ ያሉ ነገሮችን ኤክስፓንድ ማድረግ ማስፋፋት መንገዶችን ማሰራት አስፈላጊ የሆኑ ማቴሪያሎችን ኮንስትራክሽኖችን ማሰራት ራስን ሰልፍ ሰፊሽንት እንዲሆን ማስቻል እና አርባን የሆነ ሶሻል ሰርቪሶችን ማሳደግ ከተማዊ የሆነ አገልግሎቶችን መስጠት ነው ከትምህርት ጋር ያለው ፖሊሲ ደግሞ the main objective of the education policy is to improve the relevancy and quality of teaching methods and materials and to foster student success and equity የትምህርት ጥራትን ማምጣት ነው ኳሊቲ ማምጣት የማስተማሪያ መንገዶችን ማሻሻል ማቴሪያሎችን ያስፈልጊ የሆኑ ነገሮችን ለተማሪዎች ማድረስ ለተማሪው ስኬት እና ኢኩዊቲ upgrading standards through the provisions of educational abilities and instructional materials as well as upgrading the quality of teachers by way of pre-service and in-service training or major efforts to be made only upgrade ማድረግ ነው ስታንዳርዶችን የማስተማር ኤቢሊቲዎችን ማሳደግ ነው በማቴሪያል ሊሆን ይችላል እንዲሁም አስተማሪዎች ኳሊቲ ያስተማሪዎችን ኳሊቲ መጨመር ሁሌ ስልጠና በመስጠት ውስጣዊም ውጫዊም ስልጠና በመስጠት በአገልግሎት ውስጥ ያሉ ከአገልግሎት በፊትም በማሰልጠን አስተማሪዎችን so the overall goal of
the educational policy of Ethiopia የትምህርት ፖሊሲው አጠቃላይ ጎሉ ምንድነው ዓላማው to improve quality ጥራት ያለውን ትምህርት ማድረስ ነው increase student access to educational opportunities at the primary level and to achieve universal primary education by the year 2015 ተማሪው አክሰስ እንዲያገኝ የትምህርት የመማር እድል እንዲያገኝ ልጆች የመማር እድል እንዲያገኙ እስከ 2015 ድረስ ሁሉም ልጅ የትምህርት እድል እንዲያገኝ ማስቻለው እንግዲህ ይሄ መጽሐፍ የተጻፈው ትንሽ ስለቆየ ነው 2015 ማለት አሁን 2023 ላይ ነው ያለው ዩኒቨርሳል ፕራይመሪ ኤዱኬሽን የመጀመሪያ ደረጃ ትምህርት ሁሉም ጋር እንዲደርስ ማስቻል ነው እስከ 2015 ብሏል to enhance efficiency and use resources wisely efficiency ውጤታማነትን ማሳደግ ነው ያሉ ሀብቶችን ደግሞ wisely መጠቀም to address equity issues by narrowing the gap between male and female የፍትሃዊነትን ማስፈን በወንድና በሴት ሰዎች ልጆች መሃል ያለውን ጋፕ በማጥበብ equity ማስፈን ነው among regions and between rural and urban areas በከተማና በገጠር መሃል ያሉ ተማሪዎችን በእኩል መንገድ ተጠቃሚ እንዲሆኑ ማስቻል ነው to provide increased access to adult and non-formal education in order to combat the problem of adult illiteracy የትላልቅ ሰዎችን መሃይምነት ለማስወገድ illiteracy ለማስወገድ ትላልቅ ሰዎች ሳይማሩ ያደጉ ሰዎችን ማስተማር ፎርማል በሆነ መንገድም ፎርማል በሆነ መንገድም መስጠት to increase access to quality secondary education based on the demand of the economy for skilled human resource and the intake capacity at the tertiary level quality ያለው የሁለተኛ ደረጃ ትምህርትን ማስተማር እና የሶስተኛ ሌቨል ወይንም የዩኒቨርሲቲ ትምህርት skilled የሆነ ብቁ የሆነ ሰውን ማስገባት in technical and vocational educational training ወይንም በTVET በቴክኒካል and vocational educational training ላይ የትምህርት ፖሊሲው to provide relevant and demand driven education and training that corresponds to the needs of economic and social sectors for employment and self-employment by reorienting and refocusing the existing TVET system ገበያው ከሚፈልገው አንፃር ማስተማር ዲማንድ ድራይቨር በሆነ ኤዱኬሽን ስልጠና መስጠት ምን ያህል ገበያው ምን ያህል ይፈልጋል ወይንም ምን ስራ አለ ከዛ ስራ አንፃር ሰውን ማሰልጠን ነው ተቀጣሪ እንዲሆኑ ወይንም በራሳቸውም ተቀጣሪ እንዲሆኑ የራስ ስራ እንዲኖራቸው ማስቻል ነው to assure the quality of TVET training programs ይሄንን የቲቪቲ ትሬኒንግ ፕሮግራም ኳሊቲውን ማረጋገጥ ጥራቱን to enable TVET institutions to generate their own income and thereby reduce government allocations to the subsector እነዚህ የቲቪቲ ተቋማት በራሳቸው ገቢ እንዲንቀሳቀሱ ማስቻል የራሳቸውን ገቢ ጀነሬት አድርገው መንግስትን ከመጠበቅ የመንግስትን በጀት ከመጠበቅ እንዲወጡ ማስቻል ነው በtertiary educations በዩኒቨርሲቲ ደረጃ ባለው to develop responsible and competent citizens who meet the nation's quantitative and qualitative demand for a high level trained labor force based on the socio-economic needs of the country አገሪቷ በመትፈልገው መልኩ ብቁ የሆነ ኃላፊነት የሚሰማው ትውልድን በጥራትም በመጠንም ብዙ የሆነ የተማረ የሰለጠነ ትውልድን ማፍራት ነው to set up cost effective efficient and result oriented system and develop modern and effective human resource management procedures and practices ከወጪ አንፃር cost effective የሆነ ወጪን ሳይበዛ efficient የሆነ ብቁ የሆነ እና ውጤት ላይ ትኩረት ያደረገ ዘመናዊና effective የሆነ
የሰው ሀብት ማኔጅመንት እንዲኖር ማስቻል ነው። ልምድ እንዲኖር ማስቻል ነው። to develop the volume, quality and relevance of research and consultancy services directed to the needs of the country. አገሪቷ ከምትፈልገው አንፃር የምትፈልገው መጠን የሚያስፈልጋትን ቁጥር በሚያስፈልጋት ጥራት ማፍራት ነው። ሪሰርች መስራት ነው። ከሄልዝ ጋር ከጤና ጋር ተያይዞ ያለ ፖሊሲ ደግሞ የኢትዮጵያ the health policy focuses on primary and preventive health measures. primary በሆኑ በመከላከል እና መሰረታዊ በሆኑ የጤና እርምጃዎች ላይ ነው ትኩረት የሚያደርገው። within a new 5-year policy of health delivery based on the community level services በ5 አመቱ እቅድ ማለት ነው። ይሄ ያለፈ እቅድ ነው። መጽሐፉ የተጻፈው ያለፈ ነገር ስለሆነ ነው። የነበረውን እቅድ ነው እየተማርን ያለ ነው፣ ያሁኑን አይደለም። in order to achieve the health sector developmental program the following strategies have been designed. እነዚህ ስትራቴጂዎች ነበር የወጡት በጤናው ላይ vigorous implementation of the health service extension program for the effective prevention and control of communicable diseases and promotion of healthy living. እንደዚህ በሽታዎች ተላላፊ በሽታዎችን ለመቆጣጠር ኢምፕሊመንት ማድረግ በየጊዜው ወረርሽኞች ሲነሱ አስፈላጊ የሆኑ ኢፌክቲቭ የሆኑ ፕሪቨንሽኖችን ማካሄድ ሰው ጤነኛ የሆነ ህይወት እንዲኖር enhancing the capacity of district health offices in the expansion of public health center facilities and services በየቦታው በቂ የሆነ ቢሮዎች የጤና ተቋማት እንዲኖሩ ማስቻል ነው። improving the quality of health care through provision of adequate resources. የጤና ጥራት ያለው የጤና ኬር ወይንም ህክምና እንዲኖር ማድረግ ነው። የተለያዩ ሰዎችን በማሰልጠን ፔሸንቶችን ፎሎ አፕ በማድረግ strengthening secondary and tertiary hospitals and referral laboratories ሁለተኛ ደረጃ ሶስተኛ ደረጃ ሆስፒታሎችን እንዲሁም ላቦራቶሪዎችን መገንባት improving the number skills distribution and management of health workers የጤና ሰራተኞችን ቁጥር ክህሎት ማሳደግ ስርጭት ማሰራጨት በየሀገሩ ensuring the planned training of health managers in adequate numbers and providing them with appropriate knowledge and skills የጤና ሰራተኞች በሚያስፈልጋቸው ዕውቀትና ክህሎት እንዲያድጉ ትሬን ማድረግ ስልጠና መስጠት mobilizing adequate financial resources ensuring their efficient utilization and strengthening sustainable financing mechanism for the health sector አስፈላጊ የሆነ የገንዘብም ድጋፍ የፋይናንሻል ሪሶርስ ድጋፍ ማድረግ ማጠናከር improving the health information system and the capacity for effective monitoring and evaluation የሄልዝ መረጃ የጤና መረጃ ማሰባሰቢያ ሲስተምን ማሻሻል ensuring full community participation in the planning implementation monitoring and evaluation of health care ሙሉ ማህበረሰቡ እንደተሳተፈ ፕላን ሲደረግ የጤና ቅዱ ኢምፕሊመንት ሲደረግ ሙሉ ኮሚኒቲው የጤና ማህበረሰቡ እንዲሳተፍ ማድረግ promoting and coordinating the activities of the public sector, private sector, international organization and NGO in health intervention እና የተለያዩ ሴክተሮች በጤናው ላይ እንዲሳተፉ ማስቻል ነው። እንግዲህ ይሄ እነዚህ ፖሊሲዎች የወጡት ይሄ መጽሐፍ በታተመበት በ2003 ኢሲ ይላል published Ethiopian calendar 2003 አሁን ያለነው 2015 ላይ ነው። ሶ ምናልባት አብዛኞቹ ነገር አሁን ያለውን ነገር የማያሳዩ ሊሆኑ ይችላሉ። አዲሱ መጽሐፍ እስኪወጣ ድረስ ነው እየተማርን ያለነው። ሶ ቤዚክ ነገሩን ለማወቅ ያህል ለመረዳት ያህል እንማረዋለን። እዚህ ኤክሰርሳይዝ ላይ determine whether each of the following sentences is true or false እያላችሁ መልሱ። ኤክሰርሳይዝ 4.3 ላይ አንደኛ
economic policy can be influenced by international institutions as well as political ideology ይህንን አይተናል ጥሩ ነው the main objective of educational policy of Ethiopia is to improve relevance quality success and equity የኢትዮጵያ የትምህርት ትኩረቱ እነዚህን ለማሳደግ ነው ጥሩ ነው one of the objectives of the new economic policy of Ethiopia is strengthening government control on the economy ኢኮኖሚው ላይ መንግስት ተቆጣጣሪ እንዲሆን ማስቻል ነው የአዲሱ ኢኮኖሚክ ፖሊሲ ፎልስ ነው መንግስት እንዲቆጣጠር ማድረግ አይደለም in the new economic policy of Ethiopia the health policy focuses on primary and preventive health measures primary በሆነ preventive መከላከያ ላይ ነው ትኩረት የሚያደርገው ጥሩ ነው አምስተኛ ላይ in the objectives of new economic policy of Ethiopia which one of the following is not included በአዲሱ የኢትዮጵያ ፖሊሲ ላይ ያልተካተተው የትኛው ነው promoting private investment ጥሩ ነው continuing the role of government in the economy በኢኮኖሚ ላይ ገቨርንመንቱ ያለውን ሮል ሚና ማስቀጠል አይደለም ይሄ አይደለም regional administration economic management ጥሩ ነው promoting participation of population in developmental sector በሴክተሮች ላይ የሰውን ተሳትፎ መጨመር ጥሩ ነው ስድስተኛ which of the following are not the prime objectives of the new economic policy of Ethiopia አዲሱ ኢኮኖሚክ ፖሊሲ አላማ ያልሆነው የቱ ነው minimizing private investment ሚኒማይዝ ማድረግ ሳይሆን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው የግል ኢንቨስትመንትን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው በሀገራዊም በክልላዊም ደረጃ which one of the following refers to the current long term development strategy of Ethiopia በዚህ መጽሐፍ ላይ ያየነው ስትራቴጂ ምንድነው agricultural development led industrialization እና ያየነው